Hea sõber, täna ma räägin oma usuelu algusest, arengust, teoloogiast ja sellest, kuhu olen välja jõudnud. Kasvasin üles baptisti pastori peres. Lapsepõlv möödus nii-öelda palvela pinkide vahel, kuid päris isikliku usuni, mis päädis ristimisega Suigu jões, jõudsin alles 18. märtsil 1964 aastal. Mäletan seda pühapäeva õhtut, jumalateenistust Pärnu Immanueli palvelas, laulis Oleviste koguduse meesansambel, jutlustas Ülo Merilo ja lõpuks kutsuti mind eespalvele. Tundsin sel hetkel, et minu tund on tulnud. Palusin oma patud andeks ja andsin oma elu Jeesusele. Täna nimetatakse seda patuse palveks. Vennad, kes minuga palvetasid, küsisid paar väga olulist küsimust. Kas su südames on nüüd rahu ja kas sa oled nüüd Jumala laps? Tõepoolest tundsin, et olin vabanenud mingist suurest koormast ja järgnevatel päevadel tundus maailm kuidagi kirkam ja lootusrikkam. Samal suvel pärast ristimist õnnistati mind Pärnu Immanueli baptisti koguduse liikmeks, kuhu kuulun tänase päevani. Siit edasi algas minu usutee koos väga praktilise küsimusega. Milles see usk peab igapäevases elus siis väljenduma? Kui suur on Jumala ja kui suur on minu osa õnnestunud usuelus? Kas uskliku elu on nagu Jumala poolt loodud film, kus iga osatäitja roll on lõplikult paigas ja lõpp kindlasti teada, või on see nagu videomäng, kus mängija otsustest sõltub tulemus? Möödunud sajandi 60. aastatel peetud jutlused olid enamasti üsna manitsevad. Õpetati, et õigeusklik ei joo, ei suitseta, ei ropenda ega võta osa ilmalikest lõbustustest. Sellisena kirjeldati kitsal teel käimist. Tundus, et oled küll päästetud ja ristitud, kuid lõpp sõltub ikkagi sinust endast, sinu kuulekusest ja otsustest. Päris usude alguses sattus mu kätte aga üks erakordne teos, ligi 600 aastat tagasi, Toomas Kempise poolt kirjutatud raamat Kristuse jälgedes, originaali pealkiri De imitatio Christi. Lugesin, ilmselt see oli Walter Papsoni tõlget siis, mis oli 1939. aastal välja antud. Ja peab ütlema, et see hiliskeskeaegse Devotio Moderna vaimuliku liikumise tippteos kutsus Kristust järgima mitte ainult sõnade, vaid kogu oma eluga. Olgu siinkohal öeldud, et Devotio Moderna liikumine vastandus toona siis kiriklikule hierarhiale, korrale ja seadustele isikliku sisemise vagadusega. Kempis toonistaski inimese sisemist hoiakut ja isiklikku suhet Jumalaga. Ta ütles, et tõelise usuelu eelduseks on alandlikkus, vaikus, palved, sisemine muutus ja püsiv Jumala tahte otsimine. Ta rõhutas, et elada tuleks armastuses ja kuulekuses ja ütles, et kõik on kaduv, välja arvatud Jumal ja tema arm. Kempise Kristuse jälgedes avardas kindlasti minu pilti usuteel käimisest. Olin küll Jumala armust uuesti sündinud kristlane, kuid mõistsin, et Kristuse järgimine tähendab ka loobumisi ja pingutusest, nagu Kempis tabavalt sõnastas, ilma võitluseta ei ole võitu.
Kuid siit jõuamegi ühe põneva ja keerulise probleemi juurde, mille üle protestandid on omavahel vaielnud juba 500 aastat, ilma et oleks jõudnud täiesti rahuldava lahenduseni. Küsimus on järgmine: kui Jumal on meid kutsunud ja päästnud ning meil pole tema lunastustööle midagi lisada, siis miks me peame selle kitsal teel käimisel ikkagi pingutama ja midagi ette võtma ja tegema? Piibel räägib ühtaegu sellest, et Jumal on meid valinud ja kutsunud, aga teisalt rõhutab ka inimese enda tahte ja soovi tähtsust issanda järgimisel. Mõnede suuremate kirikute inimesed arvasid toona ja ka täna, et inimene ei tohiks oma päästes liiga kindel olla, sest lootma peab ainult Jumala armule, mitte oma tahtele või tunnetele. Jumala armust saame me osa aga sakramentidest osa saamise kaudu. Hiljem, kui ma teoloogiat õppisin, avanes mulle kogu selle vaidluse taga. Ma sain teadlikuks kalvinistide ja arminianistide suurest vastasseisust. See on vaidlus, mis on läbinud ka baptistide osadust ja baptistid jagunevad siin mitmeks leeriks. Kes need arminianistid või arminiaanid siis olid? Jakobus Arminius oli 16. sajandi lõpu ja 17. sajandi alguse teoloog, kelle õpetus kujunes nii-öelda vastureaktsioonina kalvinismi predestinatsiooni ehk ettemääratuse õpetusele. Arminiaanid rõhutavad 5 peamist punkti. Esiteks universaalne lunastus. Kristus suri kõigi, mitte ainult valitute eest. Teiseks, eelnev arm. Jumal annab igale inimesele armu, mis võimaldab tal evangeeliumile vastata, kuid ei sunni teda selleks otse. Kolmandaks, tõeline tahtevabadus. Inimene võib Jumala armule vastata, aga võib selle ka tagasi lükata. Neljandaks, tingimuslik valik. Jumal valib päästeks need, kes usuvad Kristusesse, sidudes oma valiku inimese vastusega. Ja lõpuks, äralangemise võimalus. On võimalik, et kristlane võib teadlikult Jumalast eemaldudes oma päästest loobuda. Kalvinistid vastupidi rõhutavad esiteks, et piiratud lepitust ehk Kristuse surma, selle jõud on nii suur ja see on nagu selle valitute eest toimunud. Teiseks, inimese tahe on vaimulikus mõttes surnud, kuni Jumal ise selle uuendab. Siis kolmandaks, Jumala valik on täiesti tingimusteta. Neljandaks, Jumala arm on vastupandamatu. Ja lõpuks päästet ei ole võimalik kaotada, sest Jumal jääb oma valikule ja lepingule alati kindlaks. Mis teeb selle vaidluse eriti keeruliseks, on see, et mõlemal poolel on suurepäraseid argumente ja tugevaid piiblisalme, mida ei saa lihtsalt ignoreerida. Kalvinistid, kes rõhutavad Jumala absoluutselt au ja suveräänsust, tsiteerivad näiteks Paulust, Rooma kirja 3. peatükki 10. salmi, ei ole õiget, ei ole ühte ainustki, ei ole Jumala otsijat. Või Johannese evangeeliumi, kus Jeesus ütleb, mina annan oma elu lammaste eest ja minu lambad ei huku igavesti ning keegi ei kisu neid minu käest. Johannese 10:15. See annab tohutu turvatunde. Kui oled kord päästetud, oled igavesti päästetud. Aga arminiaanid pooldavad avavad piiblit nagu omamoodi ja leiavad sealt näiteks Tiituse kirjast 2. peatükist 11. salmi. Jah, Jumala arm on ilmunud,
päästvana kõigile inimestele. Või Johannese kirjast, esimesest kirjast, teises peatükis, 2. salm, tema on lepitusohver meie pattude eest ja mitte üksnes meie, vaid ka terve maailma pattude eest. Samuti hoiatavad nad tagasilangemise eest, tuues näiteks kirjakoha galaatlastele. Te olete Kristusest eemale viidud, te olete armust kõrvale jäetud. Nagu näete, toetuvad mõlemad pooled piiblile. See on suur teoloogiline paradoks. Ühed näevad Jumalat meelevaldse valitsejana, teised aga leiavad, et Jumal arvestab meie sooviga, mis paneb aga kalviniste muretsema, et äkki inimese valikuvabadus nõrgendab kuidagi Jumala meelevalda. Seega kalvinistid näevad inimelu nagu filmi, kus meil on ette kirjutatud rollid ja lõpp teada. Arminiaanid näevad seda aga nagu videomängu, kus mängijal on palju valikuid ja lõpptulemus sõltub mängijast endast. Aga mis siis, kui mõlemal poolel on oma moel õigus? Kui ma mõtlen tagasi oma pöördumisele ja usulisele arengule, siis tunnistan ausalt need teoloogilised vastandused, nii loogilised, kui nad ka kohati ka ei tundunud, on jäänud mulle ikkagi elupraktikas pigem võõraks. Küll aga olen kogenud, et rasketel hetkedel on lohutav ja kinnitav teada, et kõik on Jumala kontrolli all. Ja on ka teisi olukordi, kus Jumal ootab minu valikuid ja minu otsuseid. Jah, Jumal on kõike teadav, kõikvõimas ja valitseb kõige üle, mis eksisteerib või kunagi eksisteerima saab. Kuid Jumala teadmine, ettemääratus ei ole minu jaoks päris üks ja seesama asi. Ma usun, et meil on endiselt valikuid, kuid Jumal, olles kõike teadev, lihtsalt teab juba ette, millised need meie valikud on. See on nagu videomängus. Valikud on ees, aga valida tuleb mängijal endale. Andke mulle andeks, et ma täna teiega sellesse keerukasse teemasse süüvisin, kuid üks on selge. Teoloogia ei ole midagi sellist, mille sa lihtsalt kuskil leiad, paned riiulile seisma ja ongi kõik. Sul on valmis maailmapilt. Meie teoloogia on osa meie isiklikust loost ja Jumala armust. Teekond jätkub ja mõnikord on sellel teekonnal kõige olulisem õppida vaikima. Nagu ütles Toomas Kempis, kui tahad tõeliselt rahu leida, siis käi Jeesuse järel. Jeesus ise on öelnud, mina olen tee, tõde ja elu. Minu jaoks sellest piisab. Aitäh, et te olite täna minuga selle mõtterännakul, aga järgmise kohtumiseni.